Bonjour à tous, c'est Actimel2B, je suis ravie de vous retrouver pour une nouvelle vidéo. Donc aujourd'hui, je vais vous ouvrir une box Elite, ou plutôt une Pokébox, tout simplement. Comme vous pouvez la voir, elle a une forme différente des autres box. Elle est quand même assez fat. Voilà, elle est large, elle est superbe. Bon, j'ai une petite main, la comparaison est pas trop cool, mais bon, ça fait à peu près deux mains. Deux petites mains. Donc là, c'est la box Ronflex et Evoli. Bon, là, sa luminosité, ne vous inquiétez pas, c'est rien. Et là, on peut voir une carte Esquad, voilà, Evoli et Ronflex. D'après ce que je vois d'ici, sans ouvrir, elle m'a l'air d'être full art, donc c'est pas mal. Donc sur le côté, voilà, on peut voir ma caméra ici. Pikachu et Zekrom, si je me trompe pas. Qu'est-ce qu'il y a là derrière? Il y a Ronflex. Oh non, il y a le sticker qui cache. Mais je crois que c'est Florizeur. Et c'est les billes. Et de l'autre côté, il n'y a rien. Donc on va l'ouvrir de suite. J'y arrive. Allez. Tadam, super, j'arrive. Oh, elle brille. Elle brille de ouf. C'est en relief et tout, c'est très bien. Donc, elle s'ouvre très facilement. C'est pas mal. Donc là, qu'est-ce qu'on a? Beaucoup de choses. La carte promo que je vais enlever délicatement. Oh, un petit plastique en dessous. Il y a un petit plastique en dessous de la carte, c'est cool. Pour une fois, elle n'est pas trop abîmée. Donc je vais mettre de suite la carte sous protection. Et je vais la montrer juste après. Aucun défaut. Donc pour l'instant, je confirme, c'est bien une full art. Mais c'est une promotionnelle, voilà. Bon, un peu normal, vu que c'est une box. Elle est quand même pas mal. Bon, le Ronflex, c'est un peu sale, on va dire. Le mode dessin enfantin, mais ça va, les couleurs sont très belles. Elle est classe. Là, une carte code. Ensuite, oh yes, ça c'est super, j'adore. Un jeton Esquad en métal. Mais c'est trop la classe, ça change des trucs en plastique qu'on a dans les Elite Trainer Box. Oh, c'est trop beau. Oh, j'adore. Je suis fan. Et là, on a 1, 2, 3, 4 boosters. Et c'est tout ce qu'il y a dedans. Hop, la box de côté. On va mettre la promo ici, le super jeton. Oh, c'est trop beau. Voilà, une box Esquad avec le jeton qui va avec. Donc en booster, je vais zoomer un peu plus. On va tout recadrer. Alors on a Duo de choc avec Florizard Celebi. Voilà, c'est ça qui est sur la boîte. C'était une Esquad Duo de choc. Encore Duo de choc. Ah ben non, ils l'ont pas mis. Ectoplasma Mickey. Tempête Céleste. Et Évolution. Donc on va ouvrir ça comme ça. 4 boosters, un gros jeton en métal. Métal, Une carte promo, c'est pas mal. Ça va faire une petite ouverture sympa. Donc je commence avec le booster Esquad. Hop. Hop. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Ouais, je crois que c'est toujours ça. C'est Évolution. C'est XY. Je crois que c'est 1, 2, 3, 4. Bon, bref, on verra. Autant je me suis trompée. Donc c'est parti. Nidoromal. On va mettre les protections plus loin. Caninos. Ratata. Donc ça, c'est la réédition des cartes de base. Eletec. Carte Wizard. Staros. Ah bah c'était la rare. Ah non, je me suis trompée. Bon ben voilà. Staros. Entretien. Tétart. Et ouais, je me suis trompée. Lien spirituel Dracofeu. Magikarp. J'ai bébé, voilà.
Tignon en reverse. Alors, je me suis trompée dans l'ouverture. Ça arrive. Ça arrive. Voilà. Bon, ben là, cette fois-ci, je pense pas me tromper. Hein. C'est soleil et lune. Hein. Donc, tempête céleste avec Ama Ama que j'ai eu en full art. Je vous cache pas ma joie face à ce magnifique Pokémon sorti de fin fond de l'univers. Ah là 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 là, sérieux. Couleur caca. Ah maman. Poussifeu. Love Disc. Mimigal. Encore Poussifeu. De toute façon, je vous kiffe les Poussifeux, les petits poussins, vous êtes trop mignons. Parcool. Énergie. Un seul lourdeau. Lévi et Tatia. Entretien de Léo. En reverse, Bomboiselle. Et pour finir, en rare. Oh oh oh. Oh Rayquaza GX. Pas mal, pas mal, pas mal. Je crois que je l'ai déjà. Je me rappelle plus, c'est longtemps que j'ai ouvert ça. Je crois que je l'ai déjà, mais on va pas pleurer dessus, c'est Rayquaza, hein, notre copain, on l'aime bien. Donc voilà, je mélange pas les boosters, parce qu'après pour trier c'est galère. Allez, c'est parti avec booster de Duochoc. Donc là, on peut avoir deux belles cartes. Et c'est parti. 3, 4, 1, 2. Donc en faisant ça, on a la reverse et la rare à la fin du paquet. C'est toujours plus agréable. Ça fait une petite surprise. Archéomir, Trousselin, Roucoule, Emolga qui est très classe. Magikarp, Énergie, Daraco, Chamal et Chamsin. Chamal, Chamsin. Heptacell, Reverse, Emolga et pour finir en rare, Grayena. Bon, ça va. Ça va, Emotep. Répète pire. Et dernier booster. Et peut-être que Ectoplasma et Mimikyu va vous porter chance, hein, vu qu'on est dans la période d'Halloween, hein, mois d'octobre, tout ça, tout ça. On va voir. Hop, hop, hop. Et c'est parti avec Racaillou d'Alola, Férocinge, Pandespiègle, Grindur, Roucoups, Énergie, encore des énergies, Tignon, Daraco. Alors là, je mets un peu comme ça, parce que la lumière elle gâche un peu. Fossile inconnu, Reverse et Voltorb. Et pour finir, en rare, Ossature d'Alola. Je me souviens que je l'ai déjà, lui. Mais je le trouve très classe. Donc, ça me va. On va pas pleurer, hein, parce que quand on regarde bien le quota, sur 4 boosters, on a quand même eu une GX, et pas des moindres, Rayquaza. Donc on va pas pleurer. Donc petit rappel de cette box, 4 boosters, une promo, un gros jeton en métal et voilà pour moi une GX. Donc si vous avez aimé cette petite vidéo tranquillou, bah, n'hésitez pas à la liker et à vous abonner à ma chaîne si ce n'est pas déjà fait. Je vous dis à plus et prenez soin de vous.